La dentiera non è un problema. Si' sicuro? Go! Forse pe' te nun è nu problema. A mi sfaccimmo guarda pane e buste vivete. No, stevo guardanno pecché pensavo ca pure vui tenivate 'a dentiera. Ma l'anima da chianella 'e vivete. Ma ce veco buono? Dimeno cane e puorc teneno 'e motorini e isso ancora cu 'a cumana. Ma che r'è? A trasì ce trase, 'o guaio è quando jesce. Scusa, ma cosa stai cercando? Le caramelle. Comm'è bellillo! E non le trovi? No, porco Dio. No, no! Pareva l'unico normale dint' a tutto 'o video.